Horas manogot dihita salhutna amanami inanami ditongani parsorata di media sosial. Hatani devata dihita imanantara surat di Jeremia 27 ayat 24. Tung terbaik ma martabuni manangise di parstabunian sodapot idoku ibana ninna jahuba. Da'audu manggohi langit do tanao ninna jahuba. Horas dihita sahutna amanami inanami na ditongo-tongo ni pasalata di media sosial. Ia hatani debata sadario manaringoti tarengo tu aka panurang pergaga. Ima na adong di Samaria dohot na di Jerusalem. Di pakulingi di matado nasida marhite si Jeremia. Pabua nang muruk di bata tu bangsoi dot aka panurang pergaga. Ia panurang sasitongna holan parhitian ni debata do pasahaton tona uhum dot aturan tu bangsona. Tujuanna ima mambuan mulak bangsona dudalan lomone rohani debata. Mangarahon asamar hamubaon ni roha. Api balik tu parolam ni aka panurang pergagapi. Makobasi do nasida marite di batabal. Maulahon pergabuson pangalakupon jala salutna mampahen bangso ni debata dang marhamubal. Balisa gabilam martaburak do hajahaton nasida songon Sodom dot Gomora nama nasida diadupan ni debata. Di tanah bumi bagasan Yesus Kristus di hamuna salutna dipikiri aka panurang pergagap do boy nasida martabuni sian hadopan di debata. Lahon nasa hajahaton. Api nunga marsikorkor berimas ni debata marnida nasida. Aiso adong naholip boy martabuni sin adopan di debata. Patardo salhutna di corona. Ibana do namanggohi langit do tano on. Lapatanna disudi inganan dot partikian na adong di ibana. Alain kita salutna ehado si Adam do si Hawa martamuri sian hadopan di debata. Habi pitor dipakulingi debatado nasida buasa martabuni nasida. Soni do nang sikait na martabuni dung dibunuh ibana anggina si Habil. Tongdo dipakulingi debata taringo tu nabinain ni angkinai. Buadoi ia hita. Ihado hita martabuni manang manamudihon hahurangan dot hajahaton sian adopan ni debata. Naboi terjadi do usaha ni sasahalak merencanahon hajahaton nebni manako mamuno korupsi
menegai halak saluhutna ditutupi dot rapi jaladang habotoan. Alai samalo-maloni joma martabuni di balik hajatonna dibering di batado saluhutna. Pasti bahinu ni debatado paretunganna tunasida na maulahon hajahaton di inganana puni. Atong dihita sahutna tapadau ma hajahaton unang pasomal manamudihon ulaun hajahaton di tonga-tonga ni ngulu ai patardo di debata salhutna alani i didok tu hita asa taparangihon hajujuron diadupan ni debata di sadok kulmi ni ngulutta. Amin.